Imandase hayi hlalani phansi ke sihlalani phansi you asisa entertainwa i-interpreter kuMadlanga Commission. Okondihleka bantase, okondihleka from the morning. So i-interpreter kaMpangase ne. So uMpangase is the guy owafonelwa nguJacob that time ke kwenza la drug bust. Not the Ayrton one, there's the one the layer say nansi ngokule ndawo ndilibala yase KZN man guys. Yondilibele, but yes, that drug bust apho khona eza drugs zaphela abantu asezilahleka. Nakhumbula eza drugs zoSinona and everybody else. Yes, so uMpangase ke ngoku is here to testify because he was the warrant officer that was there on that day. Sharp chomi. So he's still busy ke ngestatement sakhe, and then also question ishwa iMadlanga Commission. So sizoyenza class later on today, just to say into nokubana utheni kwestatement sakhe. But mna guys, indlela endimva ngayo, he sounds like a person oye wayuzwa nguJacob, and it sounded like that even that time Jacob testify ne. Even that time it sounded like ebeyuza uMpangase because uthe yena Jacob endini lo uthe xa explaina ngela xesha wathi no uMpangase wayezawuncedisa phaya kwathini, and then xa equestionisha into nokubana why uchoose uMpangase kwafumaniseka uba no ebechuza umntu ozawuvuma le nto ayithethayo. And uMpangase yatsho today into nokubana ana-experience mna kule nto, and into eyabangela uba ndibe kanti ndiyaphaya ndandiyofunda. So eyoba wenze izinto rongo or right or kwathini mna andiyazi. Mna bendiyofunda qapha, bendiyofunda enye nenye nibuze uJacob andiyazi. Mna I can tell you what happened, but into nokubana what was supposed to happen hayi ningayibuzi mna mntase. So utsho ke bantase uMpangase, and usaquestionishwa ke iMadlanga commissioners plus uSikhakhane, and then ke ngoku kubekho uNkabinde osi-interpretera. Oh bantase ndithi on point uNkabinde, yayazi laa nto kuthiwa umntu on point, on point bantase, uyi-interpreter injalo. Ufaka nala drama ifunekayo, ufaka nala drama ifunekayo. Ngapha ke uMpangase sana engathi usele ashwaganda. Mpangase phole kobu bocinga ubuchopho, ungathi usele ashwaganda. Umane sithi even uyajoka mos uNkabinde umane ejoka pha, so abantu bahleke. Mna bendiyidubula ke intsini, abantu ke bahleke qhuzu, i-commissioners nazo qhuzu. Ayihleki nohleka laa nto. Ndimbone encuma nje kanye wathi ayibo Mpangase uyintoni mntaze, overdose ashwaganda. Mpangase overdose ashwaganda sana. But yo bantase, it is so entertaining. I love the interpreter, and I love the fact that Mpangase akayi lena le yabo. Yes, sometimes uyabhideka zi-questions, but uyabona into nokubana it's not intentional yabo. Xa ebhidekile then aphinda acaciselwe then aphendule umbuzo uyaqonda. Like I don't think uzolahlela umuntu under the bus. I also don't think into nokubana uzoxoka. I just think into nokubana uzoxela inyani, uzothetha inyaniso emsulwa into nokubana mna ndazibona ndipha ngoba ndandifowunelwe because mna nalo mfo which is uJacob sasivana, and ke ngoku wayengavani nabantu abaninzi but sasivana mna naye, so wandifowunela. Eyoba yena ii-intentions zakhe uJacob ibizintoni, if uJacob ebene-ill intentions, I don't know. Mna I was just there to learn and all of that. Bendingayazi uba kwenzeka ntoni, bendicimba fansi uba ndiyanceda and ndilandela le nto kuthiwa mandiyenze. So silapho ke bantase ngento kaMpangase so far. Sikwi-tea break and then sizabuyela ngo11:30. I don't know what time you're watching this, but yeah, I don't know if there's going to be a need for me to come back and explain i-testimony kaMpangase, because I think ndicacisile noko guys. Akenzanga nto ingako mos uMpangase pha, wafika qha ngalaa mini kwakhawunto akwathini. Like i-role yakhe is not big, but I think what was a pain point for commissioners was the fact that they wanted to prove the fact that uJacob befuna uyuza uMpangase, and that's it. And uMpangase akayichasi loo nto nokubana uJacob had his own intentions okanye akazazi phofu. Mna ndingathi akayichasi, uthi yena akazazi ii-intentions zalaa bhuti.
yena ebeye ngokuyonceda and ebeye ngokuyofunda. So silapho ke bantase, oh Nkabinde, Nkabza. Oh Nkabza, wayenza yonke lento yasmooth. Wayenza yonke lento yasmooth, wasicacisela ngoJakobe, oh Nkabza, oh. I will say this for the first and last time. After this, I will use your name. Mr. Interpreter, can you please give me your name so that I can address you by name from this point onwards? Vusumuzi Cuthbert Nkabinde. Thank you, Mr. Nkabinde. Thank you. Warrant Officer, will you be swearing or affirming? I'll be swearing. Please place your full names on record. Mbongeleni Felix Simangaliso Mpangasi. Do you swear that the evidence you are going to give is the truth, the whole truth, nothing but the truth? If so, please raise your right hand and say, "So help me God." So help me God. Thank you, Warrant Officer.